Hej, dzisiaj Wam będę pokazywać moje squishy. Wiem, że długo filmów nie było, ale po prostu byłam na wakacjach i byłam z tatą i z mamą, więc po prostu, dlatego. A ja teraz Wam będę pokazywać moje squishy. Najpierw tu mam takiego dużego dumplinga różowego z żelem brokatowym. I go mieliście znaleźć na moim poprzednim filmie. No i po prostu dlatego. Nie wiem, czy znaleźliście, czy nie. Ale jeszcze będę wam się starała pokazywać tam do głośnika. A więc teraz wam pokażę. Jest taki dumpling duży. Potem mam brzoskwinkę z wakacji. Ona jest jakby z pianką do golenia. Ona jest super. Teraz będzie ASMR. A w ogóle dzisiaj będzie haul zakupowy, więc doczekajcie się. Kolejny to jest mini dumpling. Sorry za startą buzi, ale już się starła. On jest z takimi kulkami z Orbis, ale ja ich jeszcze nie rozwaliłam, więc cud jest. I teraz już samo robione. Więc najpierw to jest gołd czerwony od czajnika. Serduszko takie. Jeszcze chyba będę robiła zaraz tutorial na takie gniotki. To są już takie usta. Gołd niebieski. Mój kot Julian. Chmura. Żyrafa Grażyna. Serce różowo-czarne. Kremliwe. No i jeszcze jeden leciał. Ona jest dosłownie rozwalona, jest taka kokardka. Mam nadzieję, że Wam się spodobały.